ʻA tahi rā hōʻē ʻohipa ʻa tupu ai, ʻaita e parau ra ē, ʻaita te tamariʻi e te taʻata e ʻamuhia ra te ʻurī, mea pohe roa paʻi hōʻē, mea riʻariʻa roa, mea riʻariʻa roa. Mea peʻapeʻa, mea māuiui roa, sinon ʻoe terā ʻōpū fētiʻi, mea ʻoto roa, mea māuiui roa. Manaʻo nei vau e ʻimi hōʻē rāveʻa ʻia faʻautuʻahia teie mau fatu ʻurī, ʻaita vau manaʻo ra i te mea e ʻurī ʻōvere, e ʻaita e fatu. E ʻere te peʻapeʻa nei i rotopū i te huiraʻatira nō Raʻiātea i teie nei poʻipoʻi, ʻua topa mai te pūʻohuraʻa a te taote hiʻopoʻa, te mau puta niho ʻurī te tumu, te taureʻareʻa 36 matahiti nō Raʻiātea i faʻaruʻe ai i te 29 nō Tiurai. I au i te hiʻopoʻaraʻa, hau i te 200 taime ʻoia i te hohonihia e te mau ʻurī, hōʻē puta pāpū i niʻa i te māhāhā. I muri mai i teie ʻati ʻua faʻahepo te tāvana ʻoire ʻia haruhia teie nau ʻurī, ʻua noaʻa e ʻua haʻapohehia. I teie mahana, tupu te manaʻonaʻoraʻa i rotopū i te huiraʻatira, ʻo vai mau na te tumu o teie fifi e nā vai e amo i te hopoiʻa. E nehenehe nō te ʻurī te hape, nō te feiā e faʻaʻamu i te ʻanimara, e ʻaita i haʻapaʻo ʻau te pae hopeʻa ra. Mau fatu ʻurī atoʻa, e tāpeʻa tā rātou mau ʻurī i roto i te ʻāua. E foto ara e taʻa parau ra e parau tiʻamana faʻatere te fenua e, e ʻimi atoʻa paʻi hōʻē rāveʻa, hōʻē faʻatureraʻa, nō terā parau ʻurī ʻōvere hānoa ra mai terā, ʻaita e pāpū e tō rātou fatu. Ko tō tātou mau feiā o te commune, o te hau fenua e ʻimi hōʻē rāveʻa. Tē tiʻaturi nei te huiraʻatira e rave te mau tiʻamana i tā rātou tuhaʻa, ʻia ʻore te hōʻē fifi mai teie te huru e tupu faʻahou mai, ʻāreʻa te tino pohe e faʻahoʻihia ia i roto i tōna ʻōpū fētiʻi. Le chien n'a rien à faire sur la voie publique. Mea araara maitaʻi te poroʻi a te peretiteni tāʻatiraʻa Club Canin nō Pīraʻe, nō te pāruru te taʻata e te ʻurī, tītauhia te mau fatu ʻia ʻāua i tō rātou fenua. Un chien ne doit pas. Mai te peu ʻaita e rāveʻa tā te fatu ʻurī nō te ʻāua iōna, e anihia iāna ʻia tāʻamo i tāna ʻanimara. E nāna e arataʻi i tāna ʻurī i rāpae i te ʻāua. I te mea atoʻa hoʻi, mea taʻa ʻē te parau o te hōʻē ʻurī ʻōvere tei paʻari mā te ʻore e piri i te taʻata. E te parau nō te hōʻē ʻurī i faʻaratahia e, e fatu tōna. Mea taehae roa atu teie mau ʻurī i te mea, tei roto rātou i te pārururaʻa i te fenua tā rātou e tiʻa ra. Nō teie taote ʻanimara e ʻere te taehae o te ʻurī nō roto mai i te hōʻē anaʻe tumu. Le contexte des attaques de chiens, c'est toujours différent d'une à l'autre, parce que ça dépend. E hiʻohia nō hea mai teie ʻurī, e aha te tupu i roto i tōna upoʻo, e hiʻo atoʻahia i te parau o te taʻata i mua i teie ʻanimara. I te fenua nei, pinepine te ʻurī i te horo, ʻia haʻamata ʻoe i te ʻohi i te hōʻē ʻōfaʻi, terā rā, mai te peu tei niʻa ʻoe i tō rātou tuhaʻa fenua, e faʻaea noa mai rātou nō te pāruru te fenua tā rātou e tiʻa ra. Il va pas forcément s'en aller. E maha tāʻatiraʻa e vai ra i Pōrīnetia nō te tauturu i te mau fatu ʻurī, ʻia faʻarata i tā rātou ʻanimara mai te fanauʻaraʻa iho ā, e mai te peu, tē aʻohia ra ʻoutou i te ʻurī, tē ʻāmui nei te mau tino e ʻohipa tāmau nei e te mau ʻurī nō te parau ē, ʻeiaha e horo. Les chiens sont des prédateurs. ʻEiaha ʻia moʻehia e ʻanimara te ʻurī. ʻAita tāna e faʻataʻaraʻa i te ʻanimara e te taʻata. E apu, e ʻamu ʻōna mai te peu e rave ʻinohia ʻōna. Un chien de 50 kilos, malheureusement, tu peux pas faire grand-chose à part se protéger, se recroqueviller pour protéger les parties vitales. I mua i te hōʻē ʻurī 40 kiro, ʻaita atu rāveʻa nō te hōʻē taʻata, maoti rā, te pārururaʻa iāna. ʻĀreʻa rā i mua e toru ʻurī e hau atu, rahi roa atu ā te fifi, i te mea e ʻamu rātou i te mau vāhi atoʻa o te tino, eʻita rātou e faʻaea. Entre eux, quoi. C'est comme une bagarre de chiens où il y a plusieurs chiens, ils perdent tout le contrôle, quoi. Taʻa ʻē noa atu te faʻarataraʻa i te ʻurī, tē vai ra te rāveʻa o te pāteheraʻa. La population canine actuellement, elle est énorme. Elle est estimée à 100, 150 000 chiens sur la Polynésie. Hau i te 100 000 ʻurī i Pōrīnetia nei. Nūmera teitei, eʻita e roaʻa faʻahou i te mau tāʻatiraʻa e tae noa atu i te mau ʻoire, i te fāriʻi i te mau ʻurī e ʻōvere noa nei. ʻUa riro te pāteheraʻa ei pāhonoraʻa i teie huru fifi. E tiaʻi rā tātou i te mau matahiti i muri nei nō te hiʻoraʻa ʻua topa ānei te faito rahiraʻa o te mau ʻurī, nā roto i teie tāpura ʻohipa. Animal, c'est une responsabilité communale. Il y a des communes ici, Te pārururaʻa o te huiraʻatira hopoiʻa te reira a te ʻoire, mai iā Arue, hōʻē fare ʻanimara tā rātou i ʻIriti, hōʻē pereʻoʻo tā rātou i Hoʻoa atoʻa, e haru rātou te ʻurī, e ʻāfaʻi mai i ʻō nei, e hiʻopoʻa ai. D'évaluer leur comportement, leur état de santé, leur dangerosité, et après on voit ce qu'on fait suivant ça. Les chiens errants, ils sont pas devenus errants tout seuls. Ça veut dire qu'il y a forcément un moment l'homme qui a pas fait son job, qui a laissé le chien tout seul dans la nature, et après, bah, il fait sa vie, le chien. Hau roa atu, te ʻauvaha ture anaʻe tē nehenehe e faʻaoti, e pātia haʻapohe hōʻē ʻūrī tei ʻamu i te hōʻē taʻata. Qui gardent normalement toute leur scolarité. Nau tauihaʻa tāpaʻo maitaʻi teie e maoro ā, tē tūʻati nei teie mau tauihaʻa i niʻa i te mau aniraʻa a te mau haʻapiʻi tamariʻi nō te tuarua nō Papara. 2500 farāne te moni hoʻo, e rave te fare haʻapiʻiraʻa te tahi tuhaʻa o te moni e noaʻa mai nō te ʻaufau i te tahi mau faʻanahoraʻa ʻāpī nō teie matahiti haʻapiʻiraʻa, e ʻere te taʻatoʻaraʻa o te mau ʻutuāfare e faʻaʻaufauhia, tē vai nei e nā te mau tauturu tōtiare e amo teie hopoiʻa. Tē vai ra tei hōroʻahia nō te mau ʻutuāfare rāveʻa ʻore. Terā, nā te pū e hōroʻa ia teie mau materia. E tē vai atoʻa nei te mau materia e hoʻohia nei, e nā te tāʻatiraʻa ia FSE, nāna ia e hoʻo, terā ia e tupu ia ananahi. Hōʻē ā huru te faʻanahoraʻa, tē vai ra te mau materia nō te roaraʻa o te matahiti. I te mau matahiti atoʻa e maraʻa te tārifa o te mau tauihaʻa haʻapiʻiraʻa, nō te hoʻoraʻa i te mau tauihaʻa e faʻanahohia i roto i teie mau puahu, e raeʻaroahia i roto i te mau fare toa, 10,021 toata farāne, i roto i te mau fare toa rarahi, e ʻitehia te mau tārifa māmā roa aʻe, 8,160 farāne, terā rā, e māmā roa aʻe te mau tauihaʻa e hoʻohia i te mau fare haʻapiʻiraʻa, i te tuarua nō Pōmare 4, ʻua topa roa te tārifa i te faito, 4,300 farāne te puʻohu, e hoʻohia te tārifa e ʻaufauhia e te fare haʻapiʻiraʻa. E te reira mau tō te mea te fā hoʻi tā te haʻapiʻiraʻa hinaʻaro nei, ʻia ʻore hoʻi te mau metua e taupupū i niʻa iho i tā rātou faufaʻa. Nō reira, ʻaita hoʻi ʻāpī tā te haʻapiʻiraʻa i niʻa iho teie mau puʻohu. Nō te faʻaʻōhie atu ā teie tomoraʻa haʻapiʻiraʻa, ʻua faʻaʻaufau aʻena hia te mau metua tamariʻi i te taime tāpaʻopaʻoraʻa, e haere mai noa rātou e tiʻi i teie mau tauihaʻa ʻaore rā, e ʻaufau 460 puahu i faʻataʻahia. Ananahi, te mau piahi, te mau puta e hoʻohia, ʻaore rā, e ʻōperehia terā hoʻi mau metua i haere aʻena mai ʻaufau, te piha 5, te 4 e te 3. ʻĀreʻa nō te mau piha 6, i te haʻamataraʻa haʻapiʻiraʻa ia rātou e ʻōperehia ai. E tupu atoʻa rā i pīhaʻi iho i te reira, i te tahi hoʻoraʻa nō terā ia mau metua, ʻaita ia rātou i haere mai atu ra e hoʻo tā rātou. Tē rahi noa atu ra te mau fare haʻapiʻiraʻa e faʻanaho nei i teie huru puʻohu tauihaʻa haʻapiʻiraʻa nō te haʻamāmā te hopoiʻa a te mau ʻutuāfare i te taime tomoraʻa haʻapiʻiraʻa, e tauturu hau atu te reira i tā te mau ʻoire, te pū tōtiare, e te fare turutaʻa. I roto i teie aroā nō Uturoa ʻo Luce Ouvnagel te haʻamauraʻa i tāna taiete, taiete hāmaniraʻa tītiʻa mata, moemoeāraʻa tau matahiti teie nei, te tau ʻa haere ai ʻoia i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Uturoa. Oui, tout à fait. ʻUa ʻoaʻoa rahi te hoʻi mai i te fenua ʻāiʻa. Parau mau roa i ʻō nei au i te haʻapiʻiraʻa, i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Uturoa, ʻua hau te 20 matahiti paha teie nei. Tei ʻō nei atoʻa hōʻē pae o tōʻu mau fētiʻi, e tē ʻoaʻoa nei au teie mahana i te hoʻi mai i Raʻiātea nō te haʻa, i roto i te tōroʻa tāʻu hāmaniraʻa tītiʻa mata. Sur Raïatea. Matahiti 2001 tōna revaraʻa i te fenua Farāni nō te tahi puʻe tau haʻapiʻiraʻa, ʻeiaha rā i roto i te hāmaniraʻa tītiʻa mata. J'ai d'abord fait bijouterie. E, ʻua haʻamata mai au nā mua roa i roto i te tōroʻa hāmaniraʻa taoʻa piru, te fifi ʻarapoʻa, tāpeʻa tariʻa, nō muri roa mai au te hoʻi faʻahauraʻa i te fare haʻapiʻiraʻa, nō te haʻapiʻiraʻa ʻia nāhea i te hāmani i te tītiʻa mata. Les études. Donc ça va, même les petits caractères. Ouais, je vois bien. La vie est belle, là. ʻAuaʻe atoʻa rā te tahi taote mata i Uturoa i nehenehe ai ʻoia e haʻamau i tāna taiete i Raʻiātea, teie mahana, tē ʻoaʻoa nei ʻoia i te haʻa i roto i tāna fare toa e te vāhi tāpūraʻa hiʻo. Comme je disais, un grand bonheur de pouvoir revenir ici et Mai tāʻu i faʻahiti na, ʻoaʻoa rahi nōʻu te hoʻiraʻa mai i Raʻiātea, nō te mea e moemoeāraʻa atoʻa teie. ʻUa vai tāʻamu noa tōʻu māfatu i teie fenua, e te mau hoa, e noa atu e 25 matahiti tei maʻiri, te huru ā te huru o te taʻata e ʻaita atu ai. Tout aussi simplement qu'avant, donc c'est vraiment chouette, ouais. Rave rahi ā ʻōpuaraʻa tā Luce nō tāna taiete fare de la Lunette, nō teie rā taime, te fārereiraʻa i tōna mau hoa o terā rā anotau, tāna i haʻafaufaʻa nei, e te hoʻi faʻahauraʻa mai i te fenua ʻāiʻa.